didongan nami jolma leho madi hami kirimon na mangolu asa marlas ni roha hami mapahen lomo ni rohami sayo oloi mapangidoan nami alani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ini debata di perminggota sadarion imasian patik papituhon dohot lapatan patik papituhon unako dia do lapatan ni odo ikut dihabiari rohatta debata jala ikon holong rohatta di ibana asatoman rohatta jala porman dohot pangalahotta rodi hatata yang go akan merbagasi ikon masih parhamaolon jala masih haholongan ido sahatna atong rap mangidogogo mahita tu adopan ni debata laho mangulahon naho bartu pati nai ale Tuhan debata saya pargogoi mahami mangulahon naho bartu pati. Amin. Tapasare marohata tu adopan ni debata tatupoti madosata martangiang mahita. Ale Tuhan debata amani Tuhan nami Yesus Kristus. Hodo debata pargogo naso hatu dosan sitopan nasana adong paruhum natigor. Namanguhumi jolma manusia naro dohamin waing tujolom manopoti dosa nami. Akan nahulahami marhite sian pangalasion nami di patikmu. Ima marhite sian tubuh-tubuh ni roha nami narwai. Nang sian pakateon nami nasuture. Roh di pangalasion nami dihisap-hisap ni roha nami. Natamasi tuturo hami hona uhum alani dosa nami i. Alai natar socol bagi rohami nuaing alani i. Asima roham dihami ale debata nami. Perdenggan bahasa jala para si roha roho alani anak haholongan ni roham Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Saya sama dosa nami saluhutna
Jala suru matodim perbadia turohanami be, asa tarbahin hami mangului ho di bagasan hati goran dot habadiaon, gabe sahat hami tu hangoluan nasora suda, na pinarbaga-bagam dia akan na porsea, di anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Atong tabige mabaga-baga ni debata taringo tu hasasan ni dosata. Isebe mangaluhon akan na pinilit ni debata, debatado na mamitori. Ise do na madabu uhum hamagoan, Kristus Jesus do nang mate. Alay dadaholani, nang mula mangulo do jala di siamun debatado iba na mangodihon hita. Hasangapon madi debata na digijang. Epistel di minggu tasong patujolo ni jamita imasian edde bidualu mamukasian ayat 5 sahat tupitu tajahama marsoring-soring. Isedo ulaning ibana nama naik sian halongonan jala marpang sadean tu hasudungan ni rohana ditoruni hau utemanis au manungguli holong ni roham laos disido di ae inataho disido ho ditubuhon nama dubuhon ho.
rope aka aek magodang dang tarbaur sa akka roha haholongani jaladang taraup aka batang aek tung surape olosada bahwa mangalehon nasa arta penyeopna di jabuna bahen alini roha haholonganinian dang parduli ibana disi imasahatna mertua do akan atumangihon hatani debata jalan au piopsa. Amin. Tidakon mahap persiatai songon naniha tidakon nirong atas ha persiaon di sadok portibion rap mahitamado au persea di debata Jehovah ido ama pargogona suatu dosan natumo palangi dotan au persea di Yesus Kristus anak di debata Jehovah nasadai imana itu goni si Maria naga-gabea siaton di perbadia andora soabu ido tuhata natumaun na berni di panguman ni selatus nama tarpajal loy bini na diaup norsila natua tuan turun tanrang namula mangolu di hari patuluha nama naik surgo lahundu siamun debata Jehovah amanai pargogona suatu dosanya disimai bana anusutan on mangumi halak na mangolu do namate au persean dari perbadia jalarong sadahuria nabadia huria to panela Kristen akan nabadia do dihasain dosa do diatai naman do mulak mangolu so dangi halak nang mate do nang luan na surasura. Amin. Shalom, selamat hari Minggu Madi kita salutna. Songo sipatak kasot titing di minggu tasadarion, ima minggu patoluhon dung Trinitatis tanggal 20 Juni 2020. Tabereng ma acara narong dihita di alamat tulu di poin 5. Surat Sijahaun siak kantor pusat HKBP Sadarion minggu tanggal 20 Juni 2020 dung sipul majaha sipatak kasut titingan non laus diuduti ma majaha siak kantor pusat HKBP tarengot tu program museum HKBP alamanopat poesia aksi sosial doa pos kepeduli HKBP Bandung Barat di hari Rabu tanggal 1 Juli 2020 mulai pukul 10 saarodi pukul 10 toluwi udu tatama muse aksi sosial peduli kasih HKBP Bandung Barat tahap paunopon tu 100 keluarga ruas nihuriata dumutusi asata pasah ma akka guar-guar nataluk majalo bantuani sian wi nabe
merdumu tu aksi sosial dohot peduli kasih on rodo pe huriata majalo panu pihota songon tu salhuna marhite hepeng manang barang di siala kerjasama dohot haradeon nirohatna nadenggan pinasah mauleate ma dihita saluhuna nang pasahatosca panguripioni saya tuhatta ma na balosa marhite pasu-pasuna godangi tuhita saluhuna di halaman 5 poin 14. Selamat ulang tahun sude parhalado ruas ni HKBP Badung Barat Pasahaton. Selamat ulang tahun tu nama ulang tahun di Bagasa Mingguon mulai siang sadarion Minggu tanggal 20 Juni 2020 saat tu hari Sabtu tanggal 4 Juli 2020. Saya di pasu-pasu tu hatta manasi dan nama ulang tahun ni di Bagasan hai pason uhuk delo tu hatta tu nasida gajang nyumur. Songonima si pasahato titing di minggu tasadarion nuaing hujaho matu tongat-tongata songon surat naro sian kantor pusat HKBP PR Raja Tarutung nomor 220 L Saplalu garis miring angka Romayodom 2020 hal museum Lampiran. Kepada yang terhormat seluruh pimpinan jemaat HKBP, seluruh pendeta resort HKBP, seluruh preses HKBP, direktur pimpinan lembaga HKBP di tempat. Salam dalam nama Tuhan Yesus Kristus. Pembangunan museum dan arsip HKBP di Seminarium Sipoholon telah mencapai 70% bangunan fisiknya. Bila tidak ada alarm melintang, pada awal Oktober 2020 nanti akan diresmikan. Untuk itu, kepada seluruh warga jemaat, pimpinan jemaat HKBP, pendeta resort HKBP, preses HKBP dan direktur, pimpinan lembaga HKBP dan perorangan, kami harapan dan kami mohon untuk menyumbangkan berbagai benda yang memiliki nilai sejarah dengan ketentuan: 1. Setiap benda bersejarah, dokumen dan arsip tersebut akan dicantumkan nama pemiliknya, pemelihara dan penyimpan awal, sehingga diketahui asal-usul sumber dari benda bersejarah tersebut. Dengan demikian akan ada sejarah terima. Diulangi, dengan demikian akan ada serah terima kepada museum dan arsip HKBP dari pemegang arsip dan benda-benda berharga tersebut. 2. Benda-benda bernilai sejarah, dokumen dan arsip akan menjadi milik museum dan arsip HKBP untuk disimpan, dirawat dan dilestarikan. 3. Setiap benda bersejarah, dokumen dan arsip yang disimpan dan didokumentasikan di museum dan arsip HKBP dapat diakses, dikunjungi dan dimanfaatkan untuk pengembangan ilmu pengetahuan di berbagai bidang keilmuan. 4. Museum dan arsip HKBP ini akan terbuka untuk umum dan merupakan destinasi alternatif para wisata di kawasan Tapanuli Raya secara umum dan di Tarutung secara khusus. 5. Museum dan arsip HKBP ini adalah milik kantor pusat HKBP yang pembangunannya didukung oleh gereja-gereja yang berhimpun dalam Sekbar United in Mission, VEM dan Pemda Tapanuli Utara serta Badan Otoritas Pariwisata Danau Toba. Demikian kami sampaikan permohonan dan pemberitahuan ini atas kerjasama yang baik kepada semua pihak dalam mewujudkan museum dan arsip HKBP ini. Kami sampaikan banyak terima kasih. Teriring salam dan hormat kami, Kuria Kristen Batak Protestan, HKBP Pendeta Dr. Darwin
Lumban Tobing tembusan. 1. Sekretaris Jenderal HKBP. 2. Kepala Departemen Koinonia HKBP. 3. Kepala Departemen Marturia HKBP. 4. Kepala Departemen Diakonia HKBP. Dan kelima, Kepala Biro Perencanaan HKBP. Sungunima surat haputusan narosian kantor pusat HKBP Piaraja Tarutung. Horas madihita. Dameni debatana sumurung sian saluhut naroha imana mangaramuti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas ma dihita sudi, horas ma nang akka amang inang di bagas nabi nama dohoti ibadah di bagasan mingguon. Hatani dibata jami tadi hita songot takastar surat di surat ni si Paulus tuhuria Kolose bidu tolu mamuka sian ayat 10 alu sahat rodi ayat 20 sada songonod dohatana takasma taparati-atehon. Hamu akaparopuanului hamuma hatani hamulian munabi songon natama di rohani Tuhani
Hamu aka bawa haholongi hamu mapar di hutamu nabi. Jala unang ma juking hamu maradopon nasida. Hamu akada danak sadok pangului mahamu dina toras muna. Ai ido di halomohon Tuhani. Hamu aka ama-ama unang gitali hamu aka anak komuna asa unang madele ima sahatna. Hurian di Tuhan Yesus Kristus marhite-hite hatani di bata di bagasan sadarion naing ditogiho kita marpangalaho bersikap songo dia do akan naung dipa ibaru debata di tonga-tongani ngoluna natari dapat arsian bersikap terhadap pasangannya, demikian juga tuaka anak konna. Damang dainang haholongan ni Tuhan Yesus Kristus adong dongan mabay ciritana di status na di Facebook. Songono ciritana. Aupe atar tertarik majaha alani gabehu pasaha nak tuhita. Mungkin ini songon sada perenungan doon dihita. Di sadatiki nina rakmangan ma amat tado inata. Dakuboto tak nang diboto hamu ceritaun marhiti-hiti akka bacaan. Di akka na membangun motivasi. Di nama kata hatai amat tadohot inata di tiki makan malam. Di dok inatai ma tuamatai inna songono. Olo doho tunahudoko nina. Alusi jo nina. Jolodok kon ma olok asahu pasaha cerita konena olok enna amatai buti maibah asalam ibaru akan nauli di tonga-tongan ni keluarga tada enna ali dangaci tersinggung enna dangaci tersinggung olok enna amatai buti mai surat ton majo di sadaharotas taringo tuha hurang aku inna natai dungi husuraton ma taringo tu hahurangamu alai duksai tasurat lehon hulehot tuho leot tuau alai tajaha ma diinganan na berbeda-beda olok inna amatai jadi duksipul na sidamangan di suraton inatai ma hahurangan ni amatai songoni dihirim rohani inatai di suraton amatai hahuranganna. Jala didok inatai di dapur maau majaha ho dibilu mamajaha. Oke nina. Jadi saya di surat di lehon lau mainatai tu dapur lau amatai tu bilutna. Jadi duksaha di bilutna dibuka amatai ma surat nasinuraton ni inai inatai. Jadi jahat sada dua sampai manang napigai tangis ma amatai. Amak tahe kudang nai hahurang aku maradopon inataki nina. Tangis macai lungur rohana madedeki luna. So maibana sa tokin. Duktip tokin nari romay natai. Didapot ton ma. Dibereng ibana tiki didapot. Bah! Laswarung do manangaha di surat ton amat tao nina. Jadi Allah suadong mananga di surat pun hatu pibana laut tu bilut dibering ibana mamatai. Buasa tangis so. Lat suadong do mananga di surat to nina. Imada ayu hurajumi maaf maate di sudena akka hahurang aku tuho. Mace gudang do hape hacit ni roham hubae nina. Olo alai buasa dangadong suraton mu manangaha. Taringo tuau dungi di doko namatai imada ayu macai huhaholongi dohosian nasa rohaku jaladak ya huida hahurangamu tahe hahurangami gabe halobia doi huhilala diau ayu hurajumi nasaling melengkapi dohita jadi dakuida mabege songoni maaf maada gabe gudak kapena hacit tu bae ninna dungi di hauli bana me gabe tangis madohot inatai dirajumi ibana bah
songoni do hape bagas ni pangatusion ni amata kotari ngotu parsari peon nami ninna. Macai uli renungan ni. Amanginang haholongan ni Tuhan Yesus Kristus ragam doa kasibot ciri ni nagabi perselisian di tonga ni bagas ala soolo radik patu toru roha maradupon dongan sabagas adong naholan guru dokna adong dojol maun holan naing guru dokni amatai adong muse holan naing guru dokni inatai molo aniku ak molo beniku be. Amanginang haholongan ni Tuhan Yesus Kristus, jangan pernah bangga, jangan pernah merasa hebat kalau pasangan saya tunduk dan berkutik. Unang bangga hamu molo guru lomo muna didongan sari pemuna. Unang anggap kehebatan itu ya. Gijang di ruha dui. Kesombongan itu. Kalau merasa seorang superior terhadap pasangannya. Toka. Dang hajago oni. Hurian ni Tuhan Yesus Kristus. Di tengah-tengah ni parnguluat tahun. Hasomalan na masa. Molo sotakas majalo. Yesus Kristus menjadi Tuhan si palua jo do jolmaon marguru tulomo ni rohana sabing jala ido realitas na masa di tonga-tonga ni kebudayaan konstruksi budaya adong pemahaman sian na julo ipos-ipos na terasa do pesaha rodi partikianon sai di etong do hajol mau ni bawa tumibosian boru-boru. Jala molo di kebudayaan ni hitahalak Batak, ketika perempuan putrinya belum menikah, itu dianggap sebagai sesuatu yang menjadi bagian yang kena mengena kepada bapaknya. Ikon marpangucad dia tu bapak nak, properti ni amungna. Molo dunga mulia non gabe properti ni suamina bahasa nuain. Menganggap bahwa hajol maun bawa lebih tinggi dari hajol maun ni buru-buru. Miduk dopei saha rodi tikion. Halani ipak korhon na aha. Umura do muruk tu boru-boru siat tu bawa. Umura manonggahi boru-boru sian bawa perlakuan diskriminatif terhadap perempuan. Jala sudena salinari amanginang alani pemahaman na berbeda hirana tumidbo. Jala kebiasaan seperti itu dilakukan oleh laki-laki dan perempuan. Umura buru-buru makatai dengan buru-buru. Umura musena salinari. Perempuan lebih mudah mengata-ngatai temannya perempuan. Tadok macontoh. Umura do dihata-hatai sima tua boru parumainna. Umur anak parumainna makata hatai sima tua buruna. Itu karena konstruksi budaya yang melekat di pikiran banyak orang bahwa lebih mudah perempuan untuk dibuat menjadi lebih rendah. Konstruksi budaya patriarkal. Imana masa jala saha rodi tikion ipos-iposna macai terasa detong ma jolma bawa kelas 1 jolma buru-buru kelas 2 damang dainang haholongan ni Tuhan Yesus Kristus di buku nabadiope jupang do pangalaho akasi songoni alan ido kehadiran firman Allah haroro ni Yesus tu sudena jolma bawa dohot buru-buru
Di tonga-tonga ni huria Kolose pe hati hai songoni macetakas. Ada perbedaan-perbedaan yang membuat ada yang superior, ada yang inferior. Di tonga-tonga ni masyarakat songoni nang mabuan di tonga-tonga ni parsaripeon. Alani macetakas do dipaingot Apostel Paulus huria di Kolose songo dia domar pangalaho nai baru di bagasan Yesus Kristus di namardongan saribe. Dang dikutip si Paulus taringo tu toko-toko Alkitab namar saribe. Asabui tiruan idang dibuat ibane molo taparati-atihon di terpuk taon. Molo hitabereng toko-toko Alkitab. Memang Alkitab kita ini sangat jujur menyatakan realitas kemanusiaan setiap orang. Dan dikutipi bana asa tiruan di pardongan saripeon akka toko-toko Alkitab. Dan dibuat ibanai. Dan adong dipabuai ibana taringo tu si Abraham ima tiru dan adong. Ay buasa toko-toko Alkitab dak si tiruon. Abraham sekalipun dia disebut sebagai bapak orang beriman, tetapi di dalam keluarganya nang si tiruon ibana sada. Dia mai ay digabusi ibana. Halak mesiri didok si Sarai ibotona. Hape ripena. Dia takut. Lalu dia hendak mengorbankan Sarai. Songoni donang si Ishak. Si Ishak di tonga-tonga ni keluarga nape asing-asing holong ni rohana tu anak kona. Si Ishak holongat tu si Esau, si Ribka holongat tu si Jakob. Songoni nang si Jakob pena dohot nang raja-raja di tongani halak Israel. Raja Daud apalagi nang si Tiruon berselingkuh dia, dihianati ibana Tuhanna, dihianati nang ripena. Tidak ada. Atau ngisedo tiruan di tonga-tonga ni persekutuan di keluarga, di tonga-tonga ni hasadaon dohot panguluyon. Rasul Paulus merujuk kepada Kristus. Debata sitolusada. Songo dia debata maradopon Yesus songo dia Yesus maradopon anak dohoto di parbadia. Di panguluyon si tiruon doho di hasatiaon si tiruon. Itu model hidup dalam persekutuan keluarga, dalam ketaatan dan dalam kesetiaan, yaitu model Allah Bapa, Anak dan Roh Kudus. Didoksi Paulus tuhuria Kolose songon natabike di terpuk tahun. Didok ibana parjolo hamua kaparopuan oloy hamuma hatani hamulia munabi songon natama dituhani. Uduk taat manguloy, tunduklah kepada suamimu seperti yang dikehendaki Tuhan. Hata tunduk, hata mangului marlapatan dison, bukan menyerahkan seluruh kehendak kita kepada suami kita. Karena kata tunduk sepenuhnya mangului songon nadidok diturpukon itu hanya berlaku kepada Tuhan. Jala hata panguluyod dison dihonahodo tu Yesus na mangului amanah. Karena itu kalau sesuatu hal yang bertentangan dengan kehendak Tuhan, yang bertentangan dengan firman Allah, bukan berarti harus menjadi tunduk kepada itu. Jala pangoloyon nanidok nadison songon nahina lomohon di Tuhani. Taat karena Tuhan. Lumobi hati hai. Seperti konsep berpikir orang banyak. Perempuan itu guru do ni suamina dianggap sebagai ugasan, lomona. Guru lomona, mau dipulangkan, mau dipertahankan, guru lomona. Sasitong na molo maraduk pon pangalaho si songoni sebaiknya enggak usah lah taat. Ale hata ni di bata madok oloima. Tapi ketaatan bukan lagi seperti parange sikap seperti taatnya budak daun.
Bukan lagi taatnya seperti tunduk kepada pemilik. Daun alai dioloi ma'alani Tuhani. Menjadi taat karena cinta yang mendasari. Allah holong ni rohana macai kuat di bagasan akka paropuan. Damang denang haholongan ni Tuhan Yesus Kristus. Molohusuku kita. Dia do umura mangului manang makahulongi. Dia do umahol makahulongi manang mangului. Rata do umura do uduk daripada makahulongi. Karena banyak orang uduk toy mak daripada ribut tindakan HP di hati-hati na macai acit. Jala mulo uduk alani terpaksa umura do mangulahoni. Hati-hati suatu waktu bisa meledak. Alai bolo makahulungi do, dia akan melakukan sesuatu untuk mangului nahinahulungan. Jadi pesan di hatani di bata ului hamuma songon lomoni rohani Tuhani. Tunduk mangului alani Tuhani. Jadi kata kuncinya adalah karena Tuhan. Ai ido di halomohot Tuhani. Molo Tuhani do mangarajai di bagasan ate-ateta panguluyoni sai di ojar Allah holong ni roha. Jadi bukan terpaksa. Alai las roha mangulahon. Jadi molo ni ulaho piak ka ulau dijabu songonak kaina makubas ya kanarikot di tongan ni jabu doho memperlengkapi apa yang perlu untuk suaminya dilakukan dengan holong ni roha tanpa sungut-sungut. Radang diingot halu jauna. Allah holong ni roha diului ya kaparupuan ma. Hamulianna ai ido di halomohot Tuhani takut tunduk karena Tuhan dipaingot hatani di bata. Napa duahon didok pesan tu akka bawa. Hahulongi hamu mapar di hutamu nabi jala unang juking maradupun nasida. Jadi tong latar belakang nanak king karena perempuan dianggap sebagai milik lomo boy sekarang dibalikkan hahulongi mah. Jadi dihahulongi unang juking, jangan bersikap kasar, itu bahasanya. Jangan kasar terhadap dongan sabagas, terhadap istri. Haholongi martudu-tuduhon maniru pabaen ni Kristus. Salinari karena tadi itu dianggap adalah hak milik, ba songon hak milik mak molo hak milik lomoro hatta ba ta sayang-sayang, molo solomoro hatta ta bolokon, begitu. Jadi jangan menganggap seperti itu terhadap istri, terhadap perempuan. Istrimu jangan lakukan seperti itu. Jangan anggap itu seperti hak milikmu. Apalagi song kita halak batak ya, apalagi di dokon. Tuhor ni buru katanya gitu ya. Jala adong hiran adong malohok di pikiran ni aka parupuan di babang ngadi tuhor ngadi garar adat sotung mailan non natoras molo salah pe gabi di tahu-tahu ndang songoni. Jalan unang adong konsep bah ngani garar ho. Jadi lomoku, enggak seperti itu. Dihaholongi seperti Kristus. Molo di hatani si Paulus turia Efesus di dokonibana haholongi songon Kristus makaholongi dirina dilehon dirina humokopsa. Jaladang adong mungkin disakiti. Molo disakiti istrinya itu kata Paulus di Efesus 5 ayat 28 sampai 29. Molo dibaen na hacit tu istrina doson nama baik tu dirina dui. Jadi siapa menyakiti istrinya, dia menyakiti dirinya sendiri. Kalau ada orang menyakiti dirinya sendiri, itu berarti apa? Akan orang normal doi bukan? Jadi normal lah, sayangilah, haholongi mah. Tiruan na aha maka holongi, tiruan na kembali Kristus. Songo dia do Kristus maka holongi hita, maka holongi portibion, maka holongi jolma perdosa. Ditinggal hodo habang sana. Dibuat rupana gabe rupani hatoban.
gabi pangului doi bana sahat tu namati tersilang. Berarti maka holongi martiruato Kristus. Jadi ego kita, kebiasaan-kebiasaan kita pada saat masa muda itu lepas, tinggalkan semua supaya bisa mewujudkan holong niroha tudongan saripe. Jadi egonya, kebiasaan-kebiasaan lama tinggalkan. Seperti Kristus, dia meninggalkan sesuatu yang berharga untuk mengasihi kita. Jala taat, setia sampai mati. Jadi haholongi masahat rodi saliling nililingna. Unang do ala niaka nahurang toema bertemu di pengadilan. Daun dak sungoni dipaingot hatani di mata. Napatuluhon dipaingot marhite-hite turpukon. Ini soal relasi suami dan istri dan juga orang tua terhadap anak. Hamu akadanak sadok pangului mahamu dinatoras muna. Ai ido di halomohot Tuhani. Hamu akan natoras unang gitali hamu akan anak komu asa unang madile. Orang tua natoras ido tangan di debata merawat kita sejak kita lahir. Hea huingot adong sahalak nama tua madok. Hitaon nina jolmaon jolmana dumangul maun buasa ai holat tubuh hita ikod diparoro saha tunabui merdalan ikut pasikolao saha tunabui macari bereng jo akatopaan na asinginina bereng jo manukina holan poca sian cangkang nai itor merdala doi mamarguti si pargutonna hita daong ikod disulangi ikod dihahua asabui magodang. Jadi hamu ka anakon, ha holongi hamu, oloi hamu ma naturas muna. Kenapa? Karena dia adalah tangan Tuhan yang merawat kita, memberikan kehidupan kepada kita. Jaladang adong natoras. Natumad dari bata marsakap naruat waka anakon na. Uloi ma, sadok pangului. Tantangannya orang sekarang berkata, abu ama bainom mangului. Ai dang adong denggan parangeni natorasi. Itu urusannya. Urusan sebagai anak adalah mangului. Urusan orang tua maka holongi anak kona do sudi pangisi ni bagasna. Jala didok dison pesan. Unang gitali. Itu lagi, jangan bangkitkan amarahnya. Jangan buat sakit anak-anakmu. Buasa didok kontu ama dan didok kontu ina. Karena itu tadi konsepnya ama itu pemilik bagi anak-anaknya, pemilik bagi istrinya. Jadi bisa saja semaunya. Jadi unang kasar, unang juking. Jangan anggap seperti tidak berharga. Laki-laki, perempuan, anak berharga di mata Tuhan. Huriani Tuhan Yesus Kristus. Dipahingot marhite-hite hatani di bata di bagasatikion bagaimana hidup keluarga yang benar-benar takut akan Tuhan. Ripena berbahagia. Nama siuluan di bagasat Tuhani. Tanggung jawab istri jelas, tanggung jawab suami jelas, tanggung jawab orang tua terhadap anak jelas, tanggung jawab anak terhadap orang tua juga macai takas. Unang gita lihamuaka anak komuna. Unak paro rimas, jangan bangkitkan amarahnya. Jangan diprovokasi membuat sesuatu yang menyakitkan. Unang madili. Amanginang haholongan di Tuhan Yesus Kristus molo di suku kita sada-sada. Taringok tu anak kota, dia do dihirim roham. Semua kita berharap anak kita benar-benar menjadi anak yang tumbuh baik. Alai hita halak bata kate anak koki doha morau diau ninai de sebalik songon natabo alai molo tasulikiti tong do anak ko dibaik kira properti di pasikolahon asa tabba anon hasangapon dungi Roma anak kon molo ni sukun menang beberapa kali kita bertanya kepada anak kon apa cita-citamu menyenangkan hati orang tua enak. Mencapai cita-cita untuk menyenangkan hati orang tua. Natuari adong naposo sekolah minggu kuhiat tike di Sipoholon. Di Bainibana mak. Bertanggung jawab, bekerja keras untuk menaikkan derajat orang tua nina.
Jadi sadar atau tidak orang tua entah bagaimana caranya hirana mendidik anak kon naon gabi songo properti molo so berhasil madapu sa gudang-gudang ngadak kasea. Molo burju-burju do mangula-ulaon na tigor-tigor. Dang anak ni amang nainin na. Hurian ni Tuhan Yesus Kristus dipaingot hita. Marhiti-hiti hatani di bata sebagai orang tua bertanggung jawab menyampaikan, menunjukkan biar mida roha mida di bata di bagasan holong ni roha. Ay marhiti-hiti holong ni roha na tersuan di ama dohot ina maradup ponanakon. Terekamlah nilai yang baik bagi mereka. Pangului maaka anakon. Unang kita lihamu unang madili. Jadi dalam rangka mendidik anak songo dia dohita mangihutton hatani di bata. Ketika kita membuat sanksi, mana yang kita pilih? Sanksi atau disiplin? Nanaeng suat tonot tatu anak kota. Molo sanksi do itor perjolo adong libas-libas kan? Hola salah libas. Jadi libas-libas mengintip hasalah ado. Alai molo tesuat todo disiplin ditogu-togu marhiti-hiti di disiplini odang denggan pakorhon naon alai molo terlibas-libas do parjolo taparadi di si songon auhi ngok dohiado dilibas inokku namaluan inokku tiki ilau mabahen libas-libas tuhami disuruh menjaga anggi HP marmiami maiba sampai masuk tu paret ba mek dope dungi mula ma inokku sian pasar itu ribu-ribu nama si panganon ipajejer mahami idok ma lomodo roham di soni na piga di ho au madokon sada pe anggiku madokon musena 2 da sadana madokon 3 oh boy nina ipajejer hami di si dung jejer hami itu ribuan nama lili biasa duka di paradi lili itu rilibas mahami malasak-lasak merikati mahami mekel do umakku jadi ima memang itu libas-libas do dang dipabuah hati hai songo dia maakibat na molo lalai iba dang disiplin dipabuah. Nah bagaimana kita mendidik anak-anak kita di tengah-tengah ni keluarga tabi libas-libas do mananga disiplin do tabai. Jadi manugu-nugu unang kita li jangan bangkitkan amarahnya. Jala didok akan amalo. Anak-anak kita itu adalah mesin fotokopi terbaik. Lapatan na aha nabi nereng nai ido direkam jala ido diulahon. Kita ingin anak kita sesuatu yang seperti Tuhan harapkan, ayo kita lakukan seperti itu. Tahaholongi unang berdeli rohana, unang sogot tawar hati terhadap kita. Tuhan mengingatkan, uloi hamuma aka anakon natoras. Tanggung jawab masing-masing. Bagaimana bersikap di tengah-tengah keluarga, di tengah-tengah kehidupan kita. Diingatkan oleh firman Tuhan. Asa jupang kebahagiaan. Molo naing bahagia hita HP, naing las roha, dan adong kata lain selain taat. Mangului di bagasan Tuhan. Alani i didoko digijang di terpuk tahun. Mana nga HP ra dia kanong marsari pedingot do. Hotaon. Mana nga HP nabi nainmu marhite-hite hata, marhite-hite pabainan saluhut namai mangasahon goar ni Tuhan Yesus. Kalau semuanya kita lakukan di dalam nama Tuhan Yesus, pasti kita terkendali dengan baik. Naing muruk pe itorni ingok ma dame na sumurung na siya koma Tuhan mangarajai asa dame pardongan saripion. Dame nak tersuan tuaka ya nakon. Saya margugu mahita mangulahon hatani di bata. Amin. Mauliate ma Tuhan dilioko do tikinauli dihami tumangihon dohot mangguruhon hatam. Pasu-pasu mahatami saur turuhanami.
asa mangulu hami Tuhan ho Bartolomo ni roham di bagasan ngulu nai baru nasiako asima roham di hami. Hutangi aku kami Tuhan nak tua dopamu sa luhut na ruas ni huriam. Nasotar bay dohot rotu bagas coromon lumobi akan na lanjut usia. Ramoti jala pargugui manasida Tuhan mangulu di bagasan hatam basa-basaho di nasida hapor siaun na sumurung asa marhite-hite hapor siaun tarbain nasida Tuhan madalani ngulu na pinasahatmu. Tuhan nami jala di bata nami hutangi ako kami nak tua dopakmu akan namarlas ni roha dinatabba umurna di bagasan partikianon say basa-basahon nang dinasida Tuhan roha hauduhon panguluyo tuho. Dia kada danak say leho dinasida roha mangului tu natorasna. Dia kana marsaripe say leho Tuhan roha na masihaholongan di bagasan hatam nabadiay. Asima roham dihami Tuhan hupasahatami manang bangso nami tu tangamu nabadiay. Pasu-pasu toktong asa mardalan di lomo ni roham. Tarlumobi Tuhan di partikian new normal saha rodio bason. Asi roham Tuhan di sudena bangso Indonesia. Say lehom matuhan roha na madjamoton hahipason ay marhite-hitei gabe jupang hahipason di tonga-tonga ni bangso namion. Asi roham dihami Tuhan say hatamima pasaur tu roha nami sude. Hatamima Tuhan sulu nami dinaholom tukot nami dinaladit. Jala hatamima Tuhan patubuhon hamu baon ni roha dihami lau manguloiho. Mauliate madiho marhiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
Ali di bata amanami na di banua gijang hodo haruruan ni saluhut silihon-lihon na dinggan dot nasa uli basa na mauli utus. Upasat hami masyan na niliomi tu hami pilihan nami tuho say jalo may gabiwap na hutjus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti asa uparhasya kami pilihanon. Pati bulok karajaw mo di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay maruhan nami marhiti-hiti todim. Asalam mutadahami gudang ni silihon-lihon mi tuhami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Saluhut hurian ni halak Kristen asamian dihami poda na pinodahon ni hatam. Say patu gumaha porsiaon ya kana porsia diho asalam diboto mangihuton hatam jala asalam ditadabe hanguluan nasian ho. Pasu-pasu hatam na jinami tahon tu saluhut si pilih bigu dohot parugamo na asing asalam rarat harajaon mujala monang jala asa talu harajaon ni sibolis. Pasu-pasu pamareta rab dohot akadungan na gumonggop pami say lihon matuna sida hapistaran nasian ho asa diboto mangaturhon aturan na denggan na tau pasangapon goarmo. Pasu-pasu sadok huriaon dohot akaulaon na masa dison. Pasu-pasu sude ama ina akaduli-duli dohot anak boru rodi akadadanak akan namar sikola na mangguruhon hatam. Say pasu-pasu sude na niula ni tangan nami asa tau halomuan ni roham. Asi roham dihami lehon maudan dohot lasniari ditikina. Asi roham disaluhut nama balu dohot diakadadanak na sopot somarama somarina. Tatap masaluhut na pogos namar sahit rodi akan naing mate dohot namarsak binain ni soroniari. Homa ali Tuhan Jehovah amanasida dohot pangodianna ay hodo si pangulu hajol maon. Atong say padungo mahami sa sudi asa unang dipauto-auto si bolit cami. Alay pamunang mahami maralohon rohanami na jahati. Asa tarpabungot ho hami tuhara jawa muna di banua gijang. Say uloy ma pangiduan nami. Ali Tuhan Jehovah marhiti-hiti Tuhan Jesus Kristus Tuhan nami. Na terpuji rap dohot ho dohot tod di parbadia rodi saliling nileleng na. Amen. Aliaman namin na di banua gijang, say pinorbadia maguarmo, say rumah harajaonmo, say saut malomani roham di banu tongon songon na di banua gijang. Leon matuhami sadarion hanguluan siapari, say sama dosa nami songo panisa nami di dosa nidungan na mardosa tuhami. Unak kami to gihot tu pangucunan, palua mahami sian pangago. Pasu jala diramoti Tuhan di Batama ho. Di sodako Tuhan di Batama buhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopako Tuhan di Batama buhina tuho jala di pasaor honma damena tutodim. Amen.
Horas ma dihita sude, horas ma hamu manginang nang di bagas tabi.